الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aijja 11 tarík cúkurbar, 2023 Ogestor. ANCM TV ttu foila cúrut nizor koumor kissú salla mocaralla buliyóre bicí uggúa behétor Rohingyaye sine de guñça zattiyaye bicí deri fán mehénnot gorédde héçe bútore ar koumore clearly buzái faredde héçe bútore uggúa onoralla uggúa gór bainní. Zibáye guñça koum thíyaye íbar hotáre buzíyore bicí behétor buzí farede héçe bútore. Añára kissú hotábattára hoiyúm, ziyán koumor faida ó, yíanor bútore foila cúrut manúcor zibáre añár gorba hísabe ainní, íbar introduction, íbar dase halka aliyot, íbar foriso fusár goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mistar Cóbbi sáb, onor foila forisogán ekkána goríyore di faillé. Beca beci cúkuriya, macállah, añárar Nur báiye mouka diyé tar channel ot mare. Allah pakor cúkur, añárar bor báiye cúkuriya gorí, macállah. Toi oneyo aram asó buli añí acá gorír, incállah. Alhamdulillah. Ji, gom así. Hon zagar hondilla, endilla kissú ehón, ji, onor taaruf kissú, endilla ze ehón asó hoçé. Ji, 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 añár taaruf, beci cúndor sowal. Maincé sine añí gunagarore beggúne, macállah, uggúa hádem, onor nani uggúa bái, toi zibá niki Rohingya Islamic Knowledge Channel or uggúa hádem, koumor hédmot gorí de uggúa hádem, Allah pakor fozol korom loi, alhamdulillah. Toi añí ida ekka for. Alhamdulillah, ehón prai Australian mare asóm, alhamdulillah, Allah pake raikké. Toi onorar dua loiyóre. Allah jazakallah khair, Allah rahmot gorouk, ziyót asó behétor ham goródde yían bicí mozbuti ham, ziyánor zoriya Allare razi goríbolla, héndilla ekkán niyote goríle, ziyánor mazé Allaye behétor, héndilla ekkán rastaye raikké, niyot aicár, niyote fara Allaye tuñí zeilla niyot goríba, héndilla Allaye furai dibo. Añárar foila cúrut point óilde aziyar añára guñça zatilla buliyóre báfiyum de éçe bútore ekkán point. Kemot mazé dekór, thaime, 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 ek ek zonor ek ek dilla baza di diyóre manúic ókkol marer, kidnap gorer, bandi diyóre thiañ lor, kissú geramiye lor en hoór, kissú kemor maincé lor en hoór, ar kissú ezzonore ezzone marar mazé furai feler. Ei ciz iínor babote goto hailla yó 10 tarikká uggúa Maulana Mufti sáb, ziba Mufti Jamal buli hoó, íbare dase cóhid gorí felaiyé. Yar age yó héndilla eke eke tal tal, 17 tarikká Julai, yá yó só zon uggúa baijjaiyóre mariyóre, mattulloi mari cóhid gorí felaiyé. Héndilla eke zage zaódde iínor kissú hákikotore koumor muúntu onottú zana asé de héndilla kissú point of view koumore di fariba de surote hal héddur ekkána gorí ore báñgiyore hoddúr hoi faro. Beca beci cúkuriya, macállah, añárar bor bái Nur báiyore beca beci cúkuriya gorí, ar onar viewer ókkolore yó beci beci cúkuriya gorí. Te ei sual to yián ekkán hono onor sual no, yián óilde fura koumor zehenor sual. Tar yián mare sirif añí de one báfi no, no, yián fura koumottú báfan fore de ekkán point ó. Toi añí yián mare foila cúrut mare añár opinion or torfótti añí yó alhamdulillah onor nani ground or bútore za kessú de héçe bútore hono hár report hono sóiyi hén no, kessú report sóiyi, kessú unsóiyi. Tarfore yó keéngorí yó koume dilore tosoli di fare, fán hoile koumor muúntu pec gorir. Toi yián mare añárattú foila cúrut mare buzán foribó de. Mamela egin ódde zaga óilde Bangladecor zobin. Toi yián Bangladecor bútore ódde hísabe manúic eginor zimmadar honnúa? Mane ki, tuáñr górot mare añí meheman aiccí, haj goittó aiccí, tuñí añáre meheman hísabe tuáñr górot mare zaga diyó, yá to 3 din, yá to 10 din. Zetodin añí tuáñr iyót así, etodin tuáñr daitto naki ói naki no? Ji. Toi tuáñr zimmadari añáre mane ki hédmot goron, zettaran tuáñre Allaye toufik di. Kiyólla? Tuñí toufik tuáñre Allaye di de, noóile tuñí añáre tuáñr góror mazé visit gora faiyó de. Yá to 3 din, yá to 10 din. Tuáñr fura daitto yián. Te agar zodi tuáñr, ji bái, agar zodi tuáñr górot mazé zodi añár honekkán zodi yá to janot, yá to malot, yá to izzotot, honekkán mazé zodi agar zodi thík háit buzí de óile, yiánor responsibility tuñí. Toi ehón añárar koum ibá uggúa bodda koum añárar uggúa. Takriban 12 gin no dóro, 27 bosóror bútore fuain biyai din uddá hísab zodi goré de óile, mari félai din no dóro, zinda asé din or hísab goré de óile, ebbar añár kiyasot mazé 13 lak foijjonto manúic añár kiyasot mazé asé. Ibá uggúa beci boro, añárar koumor bútore uggúa boro group. Tar koum ín aiccé de har andarot mazé aiccé, Bangladecor Prime Minister or andarot mazé aiccé de. Kiyólla dec ekkanottí arekkánot mazé maincóre gosi loite ijazot don fore. Zendilla niki Ukraine ot mazé lak lak maincóre dorbedor goijjé. Te itarare dusara country ttí visit gora faiyé, opening kúli diyé, tarare estekbal goijjé. Agar tara zodi kúli no dito, manúic ígin mori zaito goi, ze zeddurot asé eddurot mazé borbad ói zaito goi. Rohingyar uore yó zehón obosta endilla óiye, Rohingya ókkolore dorbaza 16 de 17 bútore Rohingya íginore kuare gólai loiye, 2 bosóror dormiyanot gólai lonor sáte sáte hono endilla loiye de hén no, ínor ekkán zimmadari hísabe loiye de. Zimmadari yián one tuáñr edde añár loi goijjé de hén no, tuáñr loi añár loi ere wada goijjé de hén no, yián ekkán óilde international level ot mazé, zin niki refugee ókkolor fund raising asé. Refugee lode ze decot mazé refugee loibo, ítarar lagi special uggúa budget asé. No buzó? Sirif zaga dibo de sorkare, hítarar matá sullotir théng nok foijjonto zedukkún zorurotor cis asé, hár ekkán cis, mone goró, ín beggún Bangladecor hókumote dibo de no. Bangladecor hókumotore zarar through manúic ínore loiye tara dibo de. Mesalor torfore manúic zedukkún asé, 10 lak asé, 10 lakor manúic zeddúr kisimma cis ókkol, ilac asé, hána asé, hór asé, bibinno cis ókkol, loya cis ókkol asé, cis ín beggún ítara uggúa million hísabe uggúa budget goré. Ek bosórot mazé manúic íginor tadad hodún. Héndilla ódde añárar kemor bútore maincé macot mazé 1800 tiañ, 1500 tiañ, zeddúr fare, íba limitor bútore. Ji. Toi iyón mazé buzá za de ki, manúic ígin aziya Bangladecot mazé aiccé de aziya ekkán hotá añárar koumottí de oinno koumottí buzón beci dorkar cis yián. Añárar koum begór wala manúic no, añárar koumottí gór asé, añárattí zobin asé, añárattí hár ekkán pain sain mu asé añárattí. Añárar koume cis yiánore dawa no gorónor zoriya sammor maincé ki ítare, ítarattí kuccú nai. Ítara háli badam, ítara háli hát. Añárar héndilla tare. Añára hotá hoite añárattí yián hom foribo de ki, añárattí hár ekkán cis asé, lekin cis yián añárattí zobordosti gorí ere hári loi félaiye. Cis yián añára fottí zonor zehenot táka foribo. Kiyólla? Ehón manúic aiccé de, añára ekkán mosóilla aiccé de, mosóilla yián ki añára beggúnore jane male izzote zulum gorer de yiánolla, añára zehón aiccé, añárare Bangladece gólai loiye. Yá manúic gín zehón aiccé, manúic gínor hánar hóroc awa zodi ó bái baárar mullukottí dedde óile, zara niki tarare gosi loito hoiye, tara zodi tarar daitto gín zodi borabor zodi nibadde óile, ziyán niki zimmadari asé Bangladecor Prime Ministeror, ziyán niki part asé. Adi añára yó, onara yó ehón Saudi Arabot asó, alhamdulillah. Añára yó Europot mazé así. Ze decot mazé tuñí refugee boniyore goliba, manúic íbare, otókkal foijjonto manúic íba zetókkal foijjonto na hotá zane, na ham zane, manúic íba zokom háiye de ígin forai na zagói, héton foijjonto manúic íbare ki goré bái? Fisottí théle manúic íba age zabille. One naki no? Hár refugee re. Te manúic íba mukammal doro ói zagói, zendilla, mane ki, maye sóore biyai baade zile lika cúru dóre, januar óile zodi, zendilla insán óile zodi fuaye ibare meçit foitto no de, 2 bosór foijjonto dekbal gore, zehón doro eton mare maye fuaye iba eri de de. Odode Europe mullukot mare, Asia mare, zere zere refugee asé, tara beggúne sinibo, refugee lode, utarare lode, zara niki refugee lak. Itar janor uore war óiye, itar malor uore, itar izzotor uore, hár ekkán cizor uore rape óiye dóre, híbare hétor mare bar mullukot mare zaga dibo, ar íbare zaga di mottor eri no dibo, íbar hédmot goribo, íbar zokom egin, mental torture egin, piyok óiye billa gori íbare hédmot gori bade, strong gori bade íbare hétor mazé ki goribo, e decótta, iye ze decót asé, e decór ekama óile ho, citizen óile ho, nagorik óile ho, cis iyanore dibo, kiyólla manúic íba zokom íbare fora fela. Te añárar koma diye ekbar no, duibar no, tinbar no, añí buzá motte añára fúnor mutabik óile zodi añára duibar dekí, añárar aguti dekí de tará hoódde añárar kom íba sairbar refugee óiye. Te sairbar refugee óiye de héçe bútore manúic dui kisimma manúic, ek kisimma tái giyói goi, ek kisimma dái giyói goi. Zin dái giyói goi héçe bútore añára así, zin dái giyói goi inor bútore kuccó torki ói giyói goi, kuccó torki no. Mane, tui tokdiror faisala goro, ya Allah. Tui zin niki asé, tarár generation ókkol bari aiccé. Ódode taráttu eke diger, eke diger sairbar Bangladecót mare golam foijje taráttu. Bangladecót mare aái bade ei manúicgin aiccé de, har ekkán cis asé taráttu, tákonor foreyó tará Bangladecót aiccé, aiccé de hono tará yián mone gorí aiccé de no, añára eçé tákiyum, eçé zindigi guzara goríyum, yián añárar zaga hoiyóre hono aiccé de no. Yián añárar komottú sinan foribó, oinno komottú yó sinan foribó, tará hámica añárare mettinga goré wa. Hóde kom igin aziya, hóde barbar barbar añárar zagat kiyólla aiyé. Kiyólla añárattú zaga asé de sirif yián. Añárar kiyólla ehón tará yó hono añárare tarár morozi loiyé de hén no. Tará ar zonor zimmadaror torfóttu zimmadari loiyé de. Kuc mani cis yiánore añárattú gom gorí clear goran foribó. Ehón yián añára buzí sai, onor sualor juabor uzu incállah añí hoiyum. Añí zin niki añár opinion or mazé añí yó bout kuccú research gorir, kom loiyóre hotá hoir, hálot saiddi. Za kuccú cis añí lok faiyí, añí añár komore Allar waste cis yián onor through, onor channel or mazé incállah añí pec gorir, kom yó buzí fare fán. Lekin añár hotá yó hono beggún sóiyi óibo hén no, ó báiyain ól. Añáttu boro behétorin onora buzí faro, sini faro. Ehón kiyólla cis yián hom foredde óile añárar bor báiye raikké sual yián, yián óilde añára gura maincór sual edde juab no. Sual yiánor sual edde juab hári yián añí final ot mare onorare hoi diyum. Iín beci ehem cis. Ze point báiye ehón hoiyé point yiánor bútore komor azadi goli giyói goi point yián. Yián buzan foribó point yián. Azadi udda point yiánor bútore. Toi anyway, ehón añí ki hoito saidde hoile zodi manúic ginore gosi loiye Prime Minister e, ói tuáñrare, tuáñrar right, tuáñrar hók beggún loiyóre añára tuáñrare wapes tuáñrar zobinor mazé foóñsaiyum. Alhamdulillah, Allah pakor fozol korom loiyóre komollai en ekkán zoriya boinne ze court ot mare million tiañ hóroca goille do zai no fare, appointment lon fore aguri. Appointment sára bar mullukot mare tuñí gorí no fariba, tuáñtte time wait goran foribo 1 bosór, 2 bosór. Alhamdulillah, guman sára kom ibare Allah taalaye duniyar nozorot mare aní bila mone óit fare. Allah pake Gambiyare kobul gorí bade tare hédmot loiye kom iballa buri gore. Ebbere cóñço dec saito Allah pake Turkir átot loi no faitto ne. Malaysiar átot loi no faitto ne, bodda bodda Islamic, Saudi Arab asé, Qatar asé, Oman asé, mane zedún Islamic dec asé, Allah taala loiye honnán cóñço mor ekkán gorib dec otte Allah pake hédmot loiye gorib maincólla. Yían mare komottú cúkur goran sa Allah pakor, kiyólla kom ibare aziya 72 bosór foijjonto kom iba asé de, yían kom ibaye sine de, oinno kome no sine. Yían ekkán Allah pakor cúkur, hétonor mare Gambiyaye ki goijje, kom ibar case ore loiyóre ICJ mare tuli diye. Toi kom igin ehón filhal duniyar nozorot mare, mane ki opinion aigiyói goi, indala uggúa zat asé, indala uggúa kom asé, itaratte painsainú asé, itaratte har ekkán cis asé, itara mojburan eçé aiccé. Toi eçé aiccé de karon kiyólla, zulum hát de yíanolla, genocide óiye de yíanolla aiccé de, ei case yían kore ICJ mare giyé genocide óiye de yíanolla. Genocide noóile ICJ mare zai no fare, ICC mare zai no fare. Genocide óile be criminal court ot mare zai fare de. But ehón Bangladecot mare za kuccú kotala kotuli ór. Kotala kotuli ódde egin hoçé ódde, Bangladecot ódde. Manúic eginor zimmadar honnúa? Hotá óiye de yían. Manúic eginor zimmadar óiye de Bangladecor sorkar. Alhamdulillah, Bangladecor añára cúkuriya gorí hámica hár boktot. Kiyólla añárare tarár fitor uore zaga diye Allah pakor cúkuriyar jaza añára di no fariyum, kainator bade dibo tarare. Tarár decot mare oinno gair kom táke óile tarare yó hediyat dok, dua yían añára gorí. Añára tarár loire ciz uk hé no gorí. Añára hámica tarár mane ki cúkur guzar gorí. But ei manúic 10 lak kom ibar majority iba beci bodda uggúa group, ibar zimmadari to baáror maincór to no, ibar zimmadari to Bangladecor. To Bangladecor zin niki tara ABPN or police ókkol diye, héndilla RAB ókkol diye, BDR ókkol diye, bibinno gerami ókkol tarar mane ki leader ókkol asé, tarar Bangladecor bútore endilla uniform sára CID ókkol asé, CCI ókkol asé, bibinno nam loiyóre asé. Toi zaráre niki ei Rohingya 10 lak iginore guide goríbillai, control goríbillai diyé, tará zodi agor zodi tarár zimmadari, responsibility re zodi agor zodi tará sóiyi ruware zodi adai goittó, manúic igin wolla gorí hoiddé, manúic igin dispon no, dosto no, dispon honnúa, dosto honnúa, dosto ye dispon no sinito, dispone dosto no sinito. Ere bútore fura gotbot ódde, hoiddé ódde, e zinor zimmadari ókkol diyé, inor bútore ódde ódde mamala. Ó bái, Nur bái, pablik ottú zeddúr bol táibo táhok goi, tamam pablikor hátiyar ekkán faldat mare rakó, sirif sorkaror uggúa bonduk dusára faldat mare rakó tuñí. Honódin borabor óibo né? Honódin borabor noóibo. Aññí edde tuáñr sóoc, añár edde tuáñr opinion, báfa igín, thinking igín, cis igín. Aziya zedugún zulum gorér, sirif Rohingyare gorédde, maredde Rohingyare, moredde Rohingyare, mar hádde íba Rohingya, maradde íba Rohingya. Eddugun 170 lak population manúic aziya Bangladecor ekkené sirif ekkán zagat mara asé de óile, manúic igín ekalla kún káraba no gorér, manúic igínore ekalla no marer, inottú ekalla foicá usul no gorér, binna hái tin sair hottó wacca táke di to 10 sukúnor cánti gúm zar, aziya añára Rohingya ekalla cántir gúm zai no farer. Yíanor waja ki? Yíanor waja óilde ki, añára appeal gorír, request gorír Bangladecor sorkarore, international or ekkán level or dec, zinor nam beci asé, añárar dec inor marot dua, tarár community dekíle añárattú dat hoóri dóran fore, tarár mane ki estekamot ókkol dekíle, tarár unity ókkol dekíle taajub lage ó bái. Tarár bútore hár tabka manúic lok faiba. Tarár bútore zin niki héçe bútore añárar Rohingya ókkolore zinore niki tarare control gorabar zimmadari diye, thawa kiyá gorabaiye, ítara zodi agor zodi nizor zimmadari gánore zodi time to time zodi agor zodi adai goríto, dispone dostore no sinito, dosto ye disponore no sinito, zindala bak edde sol fúañti sore bo horwa kiyamotor aguti, hindala halot ói zaito goi kemor bútore. Toi iya añára buzí ehón. Yián fura asta zimmadari ziyánor babote Americanor news uggwá mara hoiyé, Seven News mare, héçe yó hoiyé, tuáñrar sorkar tákonor fore, manúic ín tuáñrar andor onor fore yó, edún manúic kiyólla morer. Accá, moijjé de, ekbar no, duibar no, bosóra bosóri moredde óile, yián tuáñrar fosamu, inte hoiyé, UN or security ye ki hoiyé, zedún manúic ókkol crime ókkol soler, tui hoçé, tor zimmadar ókkol hoçé, hétonor mare íba húñc óiye, hétonor mare íba hoddé aññí mane ki gorír, tara tara mane ki afosot mare marer, tara tara haçer, hétonor mare UN security ye second question goredde, tara maredde yián online óine tui hoçé fusár goredde, tor kanun hoçé? Tamam duniyar public or zodi hátiyar tui ek faldar rakó de óile, hókumotor uggwá fiskolor borabor noóibo bái. Toi cis ínore kúla sá control gorí faribó de, hótom gorí faribó de, 1 gónta no lagibo, faribó de íba óilde prodhan montri, ziba niki prime minister. Toi yián koumore buzáito mone hoór, toi eddúr óile one buzí faijjó buli acá gorí nai, one buzí no faro de óile aró thé gorí incállah sual gorí faribá incállah. Ji, ji, ji. Allaye beci cúkuriya. Allaye toufik douk, beci main view ziyán asé, kúlasa ziyán asé, yián óilde ki, yar age añárattú endilla ekkán dilor mazé asé, yar age 2018, 19 or ikká, 17, 18, 19 or ikká de asé giya accíl, army accíl. Ji, ji. Army accíl ottót maramari ín no accíl, system accíl uggwá. Ji, ji. System accíl uggwá, Islam ma maramari ín no, maramari ín no, tóile maramari, ene tura bohút óile yó hín army ede asé, manúicore ítara nize mari no felaito, ítara nize guli gori ore mari no felaito, ítara sáza dito de. Neilloska fañs bari. Roidor mazé 3 gónta tíaita. Górot no tin no neilto hoiye, neilloska. Tor dase eilla sasti yián. En hoito de, ar sasti. No, one hotá ekkán hoiyé de, zehánor mare foijjé de, atte atikká hotá ekkán aññí hoi di. Í ziyán hotá hoiyé, fala giyé, kiyólla hotár mare hotá mone dóre de. Iya manúic ókkole crime gore de asé, iya bosóra bosóri crime gori fare de. Agor zodi tuñí hoó de indala age army ókkole hókumot goijjé problem no accíl, ze zindala hosóri goijjé indala saza diyé. Iya manúic inore zodi agor saza dito, manúice dora zaito goi, crime no gorito. Iyan beci point or hotá. Ar ehóno bahár surot ekkán buzír de, armir sorkar zodi abbar aiyér dóile, armir sorkar zodi abbar aiyér dóile, bekkúne zodi armir sorkarolla zodi tóngso gorér dóile, ji, saár dóile, request gorér dóile, armir sorkar aiyér dóile thík óit fare. Becók, becók, thík óit fare zaga yián. Yar age zendilla thík accíl héndilla. Toi ítara manúic no maitto sáza dito de. Yáde special shoot goríbolla part uggúa diyé buli hoódde héndilla fúnir. Special maribólla uggúa part. Ji, ji. Íbaye mariyóre zaiboi de, bos íbaye maribó de. Hédin neiyó duizon manúic raitor 2 baze, raitor 2 baze ói. Ítarar kosúr asé, 2 baze manúic ítara de asé ki baros taros fúçaiye bóle. Ói zibá shooter part asé, giya, íba aiyóre de asé cónku boi táikke. Ítara baros taros fúçaiyóre zaibar cómot goror goror mari di giyé, fore saádde apna manúic, fulice zibáye maijjé, íbaye abbar hospital loi giyé, loi zaibar cómot ezzon iyót mori giyé, ezzon hospitalot asé, duizon hospitalot asé. Toi, tóile Kulahali cis íba agor dóilla army aile thík óit fare. Becók, agor dóilla army aile thík óit fare. Baki raha yián koumor mosola no, yián rajnitir mosola eçe goille de yián. Koumor mosola endilla no. Yián Kulahali buzá zadde koumor mosola no. Yián rajjoniti ziyán asé, yiánor mosola goille de eçe bútore. Hétallai itarata uitare marabar, hitarata ótinor fuarata cót dóradde, orin buli hoiyóre. Añára Rohingya hotá tiri. Ótinor fuarata cót dóradde. Ji, ji. Yián ekkán cis. Ji. Baki raha cis yiánor mazé mor kéyale, de asé, abbaró zodi army zodi aiyér dóile, yiánollá tóngso gorér dóile, zaga bor zaga murubbi ókkole age zendilla accíl héndilla, tóile gura koumollá cánti ekkán mehsús óit fare, cánti abbar ait fare, yián luwa za, onor rai héndilla no ze, naki aró behétor? Yián aiyó, yián mane ki yar agotíyo hóbor onnáre hoiyé de asé, kiyólla tará meeting gorér, hálka sa meeting gorér, dua beci strongly, iban mane beci serious or sáte tará tí joldi tí joldi honó tí boro army fálai don gan beci dorkari óiye. Army no fálai dóile manúic fúrai zaibo goi. Ó yián international community r mazé zanaiyóre híntu pressure di héen goríyore ana foribó. Ekbar zagói di ba abbar héene dhailor fiyañsor dóil buçúr gorí dhaliyóre telor mazé hañsa hañsa fakkarai no fare. Ji. Pressure bout zure sure ówa fore. Baki ítara yián dorhas dile mottor ítara yó ekkán no dibo né, añárar hamman gorí do. Ehón rajnitir kéla de endilla. Tuáñralla óra añára army di feçair. Tuáñralla army di feçair. Añára ekkán ham diri, yián ekká gorí do ya. En ekkán no hobo né. Toi ín tin hodún mazé de asé, system asé, baki raha Allah ziyán goré yián, to kucíc gorón behétor. Ehón dusra point edde ki, aikká fot. Nur bái, hospital or mazé uggwá emergency patient asé, uggwá ede normal patient asé. Ziba niki emergency, ziba urgent beraimma asé, luna asé, ibare aguti saibo né normal ware aguti saibo? Emergency wa agottú saibo. Toi ehón koumor, añárar koumor issue ehón emergency case le bái. Eçe abbar uitatti, itatti sar no fore, le fura zimmadari sorkaror le bái. Añí sirif yián hoi di añí, ar request yián gori di añí tarare. Sorkaror óile, sorkarore Doctor Wakaruddin sáb, man laça gaça sáta nata iín hono hoile de hono no funibo. Funibo né? Yián añára hoidde no, yián añárar murubbi ókkole hoi giyé de, etolla e hotar uore hoidde riya. Ei laça gaça sáta nata iínor hotá funibo né? Tóile héndilla hodún duniyaiye sine de hodún group turup committee momiti banai diye de hodún héndilla system asé. Hítarar áte gorá no foribo né? Ei to. Toi héçe zodi muwafok ókkol tiyari óiye de óile ítara gorér né? Te tará nize baze muaf mani añárar decót óilde ki muaf mani kura sur gorí hon, kura loiyóre don goi, mani ki moiror baade gór golon, eilla teilla riya. Eçe zodi zaga hínor maze eilla hodún manúic boi táikke de óile, ciyal boi táikke de óile, ciyal híne army aibálla tóngso gorér né? Yiáno saá foribó. Kiyá? Yián no gorér de óile ar koum yattú baró bottor hálotot zaibo goi de bonnain maze. Lekin uitarattú hono forok no fore. Ítara hoódde ki, arailor bútor hoijja der de óile, arailor bútor hoijja der de óile, buçó guri uggúa neeli aili baára dóri felaiyum, buçó guri baáre neeler de óile. Yá só baár decót uggúa fonná foitto neele, ek kelas, dui kelas, fañs kelas foribálla neele, híba agottú telifón gorí dóri fele. Ciyale dóri, tui keén asós, gom asós, añára toré endilla yián zimmadari dibi, boundar-ot táa foré, manúic hodún level-ot táa foré, manúic uggúa group-ot táa foré, íbar izzot baré dé, hén tén háñt, fañs, 12, 15, 16, 17 buzái, íbaré eçé ham yiánot gólai, interview gólai, koumor muúntu cúru gorí félaiye, íte añárar manúic ói gil goi. Ar hítattú uán óde manúic moredde yián zodi hatgana táile yó, manúic ibá keén goille íte hatgana buzedde óile, ítattú dhor ekkán asé dé, íta senior level-or manúic ziín asé, ítara uikká hoór, íte daba háiye dé ikkár, ar íte eçé fonná foredde eçé 100-200 tiya taré hossá bessá der, íte hotá hoór neya, íte yó hoói no farer ar. Ikká uggúa, araile bútottu uggúa neile di bor ciyale dóri félaiye. Étalla sáta nata laçá-gaça ziín asé, iíne hoilé noóibo. Baki Allattí hedayot diya foribó, itaráre hoibolla buliyóre. Ziíne hoilé fúnibo. Ó, zendilla niki ICJ re Allah taalaye, mane ki Gambiyare kobul goijjé, héndilla koumolla uggúa hoiya, héndilla Allar torfótti. Koumottú dua gorán foribó deriya, yián ammare. Koumottú dua gorán foribó, ar zodi héndilla Gambiyar minister ókkol asé, añárar mamala háratot hoçé hoddúrot saiyóre, hítar eçé zodi koume dorhás gorédde óile, e ciyal iínoré bad diyóre. Ekkán sistem asé dé, ciyal iínoré bad di. Koume zodi añárar mamala háratot asé, har hotá hoçé roser. Héndilla ekkán sistemor mazé zodi koume zodi organization ókkole zodi dorhás gorédde óile, organization noiya bonok edde furan bonok, sinok edde no sinok, organizationor dam Europor mazé beci. Ji. Dorhás gorédde óile kissú ham óit fare, changing ait fare, warna añí no buzir. Afra há yián to. Dusra ehón óilde, manúic ókkol hái no fari morer. Hái no fari morer. Faní ban uçíyore dufer. Endilla ottór mazé zaga bad zagattí manúic ókkol ek zagar mazé dola ói, dala lorata, dola goríyore, e bagiye manúic ókkol Malaysia duñrai der. Ekzon nelai félai faille ekzon homer. Ítarar point hoçé? Dec yiánottú zodi ekzon neeli giyói, íte ar gólibo de yiánor biccác nái. Kiyá, fottí decór mazé Rohingyare facility dile mottor eçé táa zagói, íte ar no aiyé. Rohingya hoddin baha kurar dóil, baha solor dóil. Ji, ji. Íte eçé ar no aiyé. Ze decót zai, hé decót facility de, ar faibolla buli ítara hoi masor dóil bái bái uzan zagói de, ikká ar no aiyé. Teén hoilé, ossa fare, mohonga fare, manúic de nelai der, e bagiye. Maincé hái faillé zar, no faillé zar. Manúic beizzoti ódde iíno hoi farer, moredde iíno hoi farer. Uggúa uggúa maiyafua Thailandor mazé foóñsite foóñsite, Malaysia foóñsite foóñsite, 3 maicca hamel, 4 maicca hamel, uggúa maiyafua. Hone gorédde zulum, zena hone gorédde, zaré di feçáiye, ma bafe gosái diyé zaré. Mamu, mogoré gosái diyé de, mamu, añár zerfua, tor zerfua dol gorí cúndor gorí sas. Kuñiroré, kuñiror só ciyaloré fonná fare tui diyé fán. Toi íte yó tar zerfua dol gorí yóre foñte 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 sai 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 kuli kuli yóre sai sai loi zagói. Óre zaite zaite 3 mac, 4 mac. Ó dúinda zibá asé loi zoinna, híte ó loi zagói. Zeén óibo gó bahól óile óiye, zati gasór bahól óile ó bála buli hoiyére híte durma accept gorí féler. Adá Mog, adá Musolman, zeén óibo. Ehón manúic ín loi zadde yián, maincé hoódde Ruáingga koume fargaradde, koume but nelai dedde, en hoóra. Lekin añára buzidde Mog bagiye manúic ínoré gañthfon loi loi, maincóre ammíng nelai di, maincóre gorí félai order di, gorá bad di. Icce siyánor mazé tuáñr view ki? Tuñí ki fúinno? Beca beci cúndoijja sowal, yáni ekkán beci boro ehem sowal. Toi iín yó dode añára tuáñra dunú zonor sowal ede juwab no, yáni beci boro point, ziyán komottí yánor uore gor fikir goron sai, kiyólla hoite mone hoódde óile, ehón uggúa zodi homi zargói de óile yían añárar luksani, ar endilla uggúat mare ekkán buthot mare 20 zon, 30 zon, 100 zon, 200 zon, zedún óibok, hénte eddok mori zargói de óile, eddok borbad ói zargói de óile yó, tarar faida, añárar luksani. Toi cis iín óiye de, manúic zai faredde yíanor mare dui zon zimmadar. Ekzon zimmadar óiye de, zará niki kaya kenci asé, zará dirar, tuáñr fua, tuáñr zi, tuáñr ma, tuáñr boin, tuñí dirot de yíanollai zai faredde. Yián ek part. Dusára part, añára Rohingyattú hé tákon nái dekí bot toiyar gorí bar mullukor mazé Malaysia sófor gorí bile manúic loi zaibálla. Añára Bacmalló din no dekíyo, aij foijjonto no fúniyo. Ziín niki ehón manúic loi za, bot der, iín Rohingyaye der de no. Mogottú cót dui cót zalor bot ókkol asé. Ziín niki héçe bútore Rohingya ókkolor yó házaro uore bot ókkol ítara kobza goijjé de asé, 16, 17, 18, 19, 20. Zibá niki Arakan mazé beci mane ki añárar Aikkaf Lotik, Rasidong, Busidong, zeddugún mane ki zailla ókkolor bot asé, beggún tara kobza goijjé. Toi goiya ki, yián hoito mone hoó de tara bot ígin loiyére, za kessú ham gorán fore, mal saman diran fore, import gore ígin hoçé Bangladecót, hár áta, Rohingyar áta. Toi bot yián dira de mal loi. Toi háli aite, manúic to Arkanor zobinottú zadde no, Banglattú zadde, yián buzán foribó. Arkanor zobinot mara asé de ín óilde Mog bagir dalal ókkol. Ziín niki open yián ham gorér, onora dekkó bout zagat mara foto toto loiyére, video tidiyo loiyére, foicá keéngorí goner de yián, honte hoçé gosá der de. Honte maa de, bafe, báiye, boine zehón gosá diyé, toi bot háli. Añí aijja ebbere dui za tin sair gonthar agottú uggwá video tuilli, tar dalali tar. No zaileyó bái mari mari óre zabar de. E bot tui etekké tulla bori tui no zaibi na, ehón tor ARSA hoiyóre lagai din hoiyóre bola zuri, uggwá gura fua yiáre handi handi óre tar kessú biodata diya video ibár mara hoiyi hotá gini tar foto yó show goijji. Toi háli bot yián aite mal loi aiccé, toi diraite yar Rohingya cót decót zodi homa fela faijje de óile, toi ar eçé asé de cót decót indala 10 family lode óile 1000 ói giyé 100or fisali. Toi 1000 maa bafor diyan hoçé, ó fuare dirai di de ikká, decór ikká annor. Toi hítara foóñsi faille hon ar ikká no aiyér. Toi inte 1000 homi giyói, inte 1000 or sóic homi giyói. Kule hali manúic zai fare de maa bafor zoriya, ar bot ígin hono Rohingyaye der de no, Rohingyattú ókar nai, Rohingyaye ham no gore, human traffic, in beggún Mog bagir sajis, in ítara, ehón tuñí hoiyó de, yián noiya hotá no, in hás goríyore, tarar maa bafe hoiyó fare, nisottí zaile hondala óde, plane loi zaile hondala óde, tara beggúne hoi fare, tara hoi fare bade yó dirar de, ar Thailand ottí inor sabut, añárar maa boin ókkole duniyar muúntu aiyóre duwá tinnwá boin ainde hoiyó di, yián tarar ektiyar. Toi tuñí hoi donor fore tuáñr zimmadari tuñí adai goijjó, tuáñra fuain dóre dira dor, mamu añár zar fore tor zar fore nani gorí loi zais, toi uçé zaite zaite tin sair mac ói zargói. Toi yián mane har hóti, añárar koumor hóti. Toi cis inore rukam foribó de, sirif ehón tuñí hoó fán, zinor hásé apil goille zine fúnibo, zine cis inore stop gorí faribo. Yián ek lombor uçé crime, dui lombor human traffic. Crime or bor bái yián yó. Toi ei duiyán cis in beci boro boro sowal, in gorí faribo de, zinor zoriya, alhamdulillah, zoriya banaiye ICJ foijjonto case foóñsce. Ítara zodi abbar zodi sóiyi filot mara aito, hoilla goijjé de indala abbar zodi ítara sóiyi filot mara aito, koum zedugún ehón kotala kotili ór, igini yó hótom óibo. E Mog bagiye háli bot diyóre manúic loi zaiyóre manúic ókkolore duk der de. Tara indalar dofon niyai añár hodún fonjak ókkol asé, tara Rasidongot mare, añára cong iba dinge zong tara hoó de, hoó de tuáñrar fuain ókkolore hoó de agote botor uore tule ne, maiyafuain dóre alok gorí fela ne, hoó de morotfuain dóre alok gorí fela. Tarar ham ókkol gorá baade der mac, dui mac, tin mac, iyar fore tí tarare diraibo hoi baade dira de, bas fuain ókkole zai no fare. Toi bas maa ainde, baf ainde añárare fon gore, hoó de añár fuabar hóbor no fai de ek mac, dui mac. Toi eraiya kala niki? Plane loiyóre 45 minitot foóñsi zagói de indala sófor niki? Buijjó ni, iín ebbare háñs ground or bútoror hotá hoi za, hamot dai tuáñre. Toi ítara ki gore, Mog bagiye tarar mani ham ókkol gorá ba, ailla ham ókkol, endala gulami ham ókkol gorá bade, ó maiyafuain dóre tarara zin zin tarattú gom lage. Toi zin añárar maa boinor aib añárattú toklif lage, añárar mani ki izzot fare te, añárattú ocánti lage, cis iín hoitó yó. Maa boine no buzé, tarar maa ainde no buzé, tara no buzé, no buzé, tarar murubbi ókkole zine, mani ki addí adama gorer, tara yó no buzé dóile ar buzibo hone, añára buzai yó no fare. Añárar hók to añára adai gorir. Toi cis iánot mare añár hotá mutabik óile zodi, añár buzon mutabik óile zodi cis iánore ruki faribo de, añárar hodún lidar ókkole yar agoti añí ate social media rot mare no añí 2016, 15, 17, hén thaim mare lidar ókkole beci cúndor gorí ham goijjé, zine mane ki duniyar muúntu aiyóre ham goijjé de. Zinor zoriya alhamdulillah koume beci nofa hásil gorí faijjé, koume pehecan faiyé, koume sini faijjé, duniyai sini faijjé. Ehón manúice giyé lukai giyé goi. Kiyólla lukai giyé goi, Allah behétor zane, tarár dilot ki goli giyé goi, manúic ín ehón lukai giyé goi, ínore aziya añí dekí de, sekra, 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 seicai, aziya 4 bosór foijjonto manúic ínore añí dekí. Lekin dekí tará oinno mouzu loi, oinno topic loi hotá hoó. Tar górot mare, ze hóratal soler, tar góror hotá no hoite ar zonor góror hóratalor hotá hoó. Tó bái, tuñí edde añí honó cisin, añára óilde media bái. Tuñí yó komor mafatolla sofal goror, añí yó komor mafatolla hoóidde. Accá. Tó yián di añár torfóttu yián hoitó mone hoór, Nur báiyore, añárar bái ende zodi agar wapes zodi Allar uzu sai, Allar waste wapes zodi aiyé de óile, ziyánor mukabalat mare tamam Mogor elóm zero ói zaibói goi. Allah taala hén elóm diyé bái endore, hén himmot diyé, akér anjam zai bade bái en kalla hijara boni giyé goi, bái en kalla indala fissa giyé goi. Añí nizore nize dilore buz di no fari, ó bái. Tará tarikor kitab ókkol di rakí. Tará hindala history ókkol hoiyé de 1 gonta, 1.5 gonta dóre tarár video ókkol YouTube ot mare goba asé, ó bái. Facebook ot mare goba asé. Ehón koume hañder, koumor sukor fanir boktot mare san no der dóile, hodún maa boin aziya balatkar ot mare cikar boner, hodún kotla kotli or, aziya tarare Allah taalaye kobul goijjé furiri, tara kucíc goijjé kobul goijjé deri, kobul to Allaye ze kucíc goribo tare kobul goribo de. Dini mehénnot, duniyabi mehénnot, hókkor uore mehénnot gore de, yián mare kobulor corot on fore noni, kabelor corot ói no fare noni, tara kabel ala boni giyé goi, ehón tara mane ki Allah behétor zane, tara kiyólla koumore koumor halotot mare eri diyé. Ehónor boktot mare, fua duk fadde boktot, fua zulum hadde boktot, nizor family bigiri zargói de boktot mare, nizor bafma dunuwai san no dile, murubbi gine san no dile, ó bái, in zindar tákon loi mora loi rokko dila no ne bái. Te añí yián hoitó mone hoór bái endore dawot dito. Ji, ji. Allah jazakallah khair, cukriya. Inore onor hotare añí ki gori tozi gori, lamba giya gori di. Goto foru ekkán bud uippe 9 tarikka. 8 tarikka, 9 tarikka ekkán bud uippe, ekka maze, Debangor maze manúic zin bái. Bud uippe de manúic iba, manúic hínore tokoriban 2 mac, 2 mac hañsaiye goi manúic hín giye de ere. Ken? 2 mac. 2 mac. Ere bútore uggwá sina foriso manúic asé, siniyo. Eganar bútore. Añára hoi no fari, fore zaiyóre fúnir de, hóde iba yó ere. Mori giyé de ere, ne baiccé de ere bútore baki filhal ikka dahái no diye na. Toi híba Thailand foóñiccé buli hoiyóre dalali intu tiya magiyóre tiyare oul fatari foila loi félaiye hodún. Thailand foóñiccé, Thailand ottú ya tuli luwa foredde, en hoiyóre, itara handa randa goríyóre tiya foicá cúna candi goru sol bisiyóre udar dar gorí cúdi tiya mudi tiya loiyóre dola goijjé tiya. Mane? Ji, ji. Dola gorí baade 2 mac fán, ar bar telifón goredde, zaibar 4-5 din agottí, ítara telifón foila dalale te Thailand foóñiccé, zaibar 3-4 din agottí, añára zairgói, añárar lákka dua gorí, sen hoi telifón goijjé, tuáñra hoçé ya, añára ehón Aikkabot así. Ótoba ene? Ji. Yar age ítara Thailand giyé buli hoiyóre telifón goijjíl diya. Toi tiya foicá beggún usul gorí félai diyé, ya Aikkabot mare. Manúic inore ala atta maijjé. Maiyafuain zin dekór hín ere yar age yó héinla zena goredde video ekkán neille. Rasidongottí Rohingya maiyafuain. Hoekkán nei. Thailand or maze gura gura feeling maijjé. Mane Rohingya maiyafuain. Toi Rasidongor maze zena goredde héndilla hoekkán. Tuáñra maiyafuain di beçodde, só ya handok ki goridde yián, aró di beço en hoi sai sai goijjé de, duniyaire dahái dahái. Maiyafua báiye cóit gorer, bazi matar, baf matar, uite no maner, uite zena gorí feler. Tou maincé di feçadde. Mane? Yá zin maiyafuain giyé ya, inore 2 mac fán burai hín. Allaye hare basaiye, hare no basaiye, Allaye zane. Mane, inore 2 mac fán burair maze rakílo diya. Buzí faijjó né? Ji, ji. Yián, yián, bud uippe yián 2 mac fán, korib kissú hom 2 mac fán manúic ín budor maze giyói buli hoiyóre, Raci deñote Daikkafor mazé 2 mac fán raáilo de manúic inore. Ehón tuáñra hoiyó niya ítara loi zagói de, maiyafuain alok gorí fela, morotfuain alok gorí fela, ítara morotfuain dóre gulami gorá bade, iín ehón tui hoddé iín beggún iín aziya no, iín attelotik mamala iín. Toi maiyafuain inor baf maiye maiyafuare zena gorí fela di feçai edde no. Hé? Uggúa faigiyé uddá eri no de, sóor dhoóñr no óite, sóor fisé fisé táki urai, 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 kuttái hána cíka, urai cíka, tui uggúa maiyafua. Ibá dhoóñr óiyore, dhoóñr gorí uore diyódde óile sodakar suwab, hodin suwab fabi. Inor zoriya tui ki ajor fabi din, hádisor mazé bicí saf saf goríyore leik. Tui endilla ekkán cis Mogor átor mazé juani thait goríyore zerfuare cúndor gorí añzai uzai Mogore mamu dhakiyore natire tulí dódde, azab ín beggín tor fiçe fore. Zerfuare zedún zena goijjé ín beggín ma bafor fiçe fore, bái boinor fiçe fore, ar beça zibá loijjé ítar zimmadari fore. Rok, dusra ziyán ekkán añárar maincé age zimmadari loil, inor human trafficker babote hotábattára hoitó, ya manúic ín luwai giyói hotá nohoór en hoddé, ér bútore ekkán cis aññí ki lofá de. Zedún manúic bar Ji. Zedún manúic baáre zaga bar zaga asé, ínore maincé kini féle. Ínore maincé kini féle thaimor uore. Toi hotá hoitó hoóde tokkonót hoi fare de. Gulami. Noóile tui zetónot etónot nohobi hotá. Toré añára tui yá ziín hoór, toré iín hoibólla uggúa thaim diyum, hé tokkonót hobi de. Hotá buzí faijjó né? Eçé hodún kiriket kélar mazé zuwa kéla, bol kélar mazé zuwa kéla. Hotá buzí faijjó né? Uite kiriket kéla dham bol uggúa maribóu de híbar mazé sokka zaibóu né, sair óibou né, dui roun óibou né, sair roun óibou né, só roun óibou, ehón mariyóre ehón thiañ. Hotá buzí faijjó né? Yá yó manúic iín zulum háite háite uitará roun fura goré, zará itaráre kinné. Toi híntu atikká moi eddin itaráre hoibó de, toré etodin beton diyí de, didde, alatul diyum de, aziya hotá enekká gorí hoóya. Toré emotional gorí ore hoilé hoó, zeéngo tui motamuti einla gorí hobi de, hotá en hoó. En hoilé hítara etokkonor mazé aiyé de. Ítarar mon zokká aái no fare. Kiyólla Moge musolmanore Bormar mazé ki hoitó, Bengili en hoitó. Ehóno hoór ki hoódde Bengili. Ítara beng no gile, gúc gile de gúc, ricwot gile de. Toi ítarare zodi koume kini, oinno koume kini félaiye de óile, zetará koumor bizines gorér, zetará hodún koumor bizines, insanor bizines gorér de hodún nai né? Ji, ji. UN, ar endilla HRW giyate, eçé asé de, Thailandot asé de. Dhoilla bodhoilla hodún organization asé, HD. E kom cis iíne ar hodún Israelor hodún giya asé, insaniyotor nuksan goróinna hodún manúic asé. Iíne manúic iínore kini féle. Ítara bosóttiya beton di di raké. Bout maincótti beton luwar táikke hotá uddú hoó no foré, ítar zorurot no. Ar kessútti bosór 6 macor mazé ebbar hoó foijjé, ítar zorurote ítar message san diyé, ore einla uggúa boyan de, folana zagatte toré interview loito aiyér. Tóile endilla manúic iínore kini félaiye de óile honó zu nai. Mui honó zu nai, tuñí aiyóre grawan goríyore tuñí mazótti ekkán hotá hoibá de yíanor honó ki nai, nai. Dam nai. Yían hoi no faribá de. Tar permission laibo de re. Ítara hoitó hoile hoi faribá de, toi étalla yían no aiyér, yíanor mazé no aiyér, manúic iín ai no farer. Baki raha tarare Allah hedayot gorouk bas, tarare Allah toufik douk, ai faribálla, dua gorir. Onottú honó endilla 5 minit aní zodi koumolla kúlasa hotá táile nosíyotolla. Koumore añí ki hoiyum, koumore to fottí din one yó hoór, añárar báiyain beggúne nosíyot gorér, Allah taala añárar koumore añí sirif yián hoiyum, zallai hone giyé nái, duniyat mare beggúne zehón zibáre eri di félaibo, íballa Allah asé. Te koumottú sirif ahéri ummid, zibá mane ki duniyat mare bout zon loiyóre mili saiyí, magi saiyí, zai saiyí, di saiyí, honikka nizor no, nizor sán no de. Zibáre añára eri dilam, ódode akér hanjami baiya hoódde, banda, toré honikka mane ki sán no dileyó, añí toré sán diyum, tui sirif añár dorbarot ai, tui añárar koumollai, añárar zatollai, sirif rasta asé de, Halekor rasta, Malekor rasta. Te añára goijjí, añára hosóre goijjí, zani goijjí, nazani goijjí. Malek beci Gaffar, beci Rahman. Añí ahéri sirif añár koumore añí sirif añárar Nur báiyor channel or through añí sirif message yián diyum Allar waste. Añáráre yó hétab gorí hoóir hotá iín. Allah taala banda zettór guná goríbo gorók, Allah taala hoódde ki, banda tui naummid no óis, añí Gaffar, añí beci rahám goróiya, añí maf goróiya. Tui sirif añár dorbarot mare ai, tui mane ki zeçé zaibi za, tor sáte honikka hók insaf no goríbo, toré honikka bisar gorí no dibo, toré honikka sán no dibo. Toré añí sát, tor mar fetor bútore 9 mac 9 din yó di, tor ahéri sáñs foijjonto héçe yó eri no di, koborot yó diyum, hácorot yó diyum, jonnotot yó diyum, jahannamot yó diyum. Te añí di turar Rob, turar Malek. Te turar hásé, turar hár ekkán issue, hár ekkán problem añár hásé rak, añáre buzá. Te tura to mane ki bandattí magile banda naraz ói zagói, Allah hoódde ki añáttí no magile añí naraz ói zagói, yá añár hásé zaiyum. Allah hoódde ki bandattí magite time table lage, Allah hoódde ki añáttí magite time table no lage. Bandattí magite abar mane ki corom lage, abas am fore, mejaz am fore. Allah hoódde ki añáttí magite corom no lage, mejaz am no foribo, beggúnolla same. Tui mor koumore sirif ahéri pegam yián diyum nái, ummid, Allar pakor ummidore no háraiyum, duniya háraiyeri, woton háraiyeri, iman to no hárai. Allah, jazakallah khair. Duniya fán fán, doccán fán jonnot, sirif zarra barabar iman zar bútore asé. Bas, añára mumin hísabe wotonor muhábbot to ham foribo, imanor ekkán dhila. Bas, zeto kal así, tui kuccu gorí no faille yó jama kore de dilor mare báfiba, wotonor muhábbot rakíba, mor koum ol, mor zat ol. Rosul sallallahu alaihi wasallame ze kúci háli zindigi faiyé Madinat mare, saito nizor wotonot wafes no ói faitto. Yíantte buzá zadde kiyamot foijjonto ane wala jinedde insanollai. Añára zodi agar nizor wotonor muhábbot sára zodi nobir muúntu zodi tiyai, kal kiyamotor din cehara yián kengori dahí Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor muúntu? Hé, yiánolla Allah taala añárare wotonor muhábbot rakí, zuban loi faille zuban loiyóre modot goró. Mani demak loi faille demak loi, holom loi, zennán loi Allah ye tuáñre toufik diye, wotonor modot goró, wotonor báfa sinta goró. Te yián añár koumore hoiyum, ummid no háraiyum, añárattí yó óiye de ki asé, 10 hani zobin giyé deri. Hé, mane bot giyé, zal giyé goi, hé, gór giyé goi, fucá hori giyé goi. Ziyán niki asé, uin to sef nái de, Allah ye nize hoiyé wa. Duniyar honó ekkán jisor sef nái, ziyán añára onoráre kúza sára, maga sára diyé, la ilaha illallah. Yián to añárar fúañti asé to. Yiánor mukabalat mare háñttan asman, háñttan zobin ekkán zodi paldat do, dusara paldat mare zodi agar zodi tuáñre de añáre ze Rohingya ók, ze Musolman ók, ze uwa diye, ze animal uwa diye, dusara paldat do dóile, hoikka bare dibi, ei cis yián añárar hañsé asé, Allah taala añárare naummitottí hefazot gorok, Allah pakor hañsé hámica ummit rakíbilla toufik dok. Amin. Yián añár torfóttu añár ahéri pegam. Nur báiye beca beci cukuriya gorí, one añáre muka diyo. Alhamdulillah, onor channel ot mare, Allah taala onor channel ot mare zedún bái ain, boin ain, ma ain, zedúne sór, beggúnore añí gunagaror torfóttu dua ennán, Allah tuáñra beggúnor hayatot, sehetot, janot, malot, demagot, amolot, ibadotot borkot ata gorok. Ar añárar Nur báiyore, añárar Nur báiyor nani zedún báiyain ókkol asé, koumor hádem ókkol, añára beggúnore Allah pake koumor mofadollai, ahérator toiyarillai, Allah pakore razi goríbillai, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik ahéri sañs foijjonto gorí gorí moribálla, mori mori goríbálla Allah pake añáráre mehénnot annanor mazé toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah, Allah, dase mozbutir sáte. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah jazakallah khair. Eddur mazé añára rakír, onora bekkúne Rohingya Islamic Knowledge ziba asé, ibare yó dase subscribe goriba, ere yó dekiba. Inshallah, añára kucíc goijjum, samne yó tuáñra viewer ókkol zara asó, ekzone arekzonore link foóñsai diba, share goriba, ziyanor mazé añára beci beci issa faida fai, ar message ókkol leki leki diba, ziyanor mazé añára ki goille añára kamiyabit foóñsi fari koumor zat ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam.